Huria ni Tuhan na hinolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapos ada roha do pikiran laho manangin hata ni Tuhan di bagasa tikion martangya kita. Moliate ma hupasa rohana mituho ali de bata Jehovah isudi dengan dibasam do asini roham. Di bagasa tikyo Tuhan neng marsya jarhamisan hatam. Todim perbadia na mga dihok kami asa tumangatusi hami di hatamon. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan na martanya kami tuho. Amin. Damang denang hata ni Tuhan na mamakulingi hita di bagasan partikianon. Dienek mai sian surat ni Apostel Paulus manopot huria Rom bidu 12 mamuka mesena sada masohok 1 ayat 2 odo hatan di Tuhan. Na huapoi mahamu aliyak kadongan marhite-hite asi ni rohani debata. Pasat tamu nama dagimuna bahan pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadolaton ni nama roha. Jela unang gabi sarobak kamu dohok portibyon. Alay gabi imbaru mahamu dungmu babikramuna. Asa tau hamu manibangi lomo ni roha ni debata. Ima nauli na hinalason na doho nasun denggan. Ido yang usaha na. Dihita salhut na kadamang do dainang totu edde bukwedde amanang ima edde kidung jemaat nomol 324. Mungkin nunga jejot tabiki. Edde nama dokot berserah kepada Yesus. Nah, eddeosa sitongna ditulis sahalak halak Amerika na margoar Johnson Willer Van Deventer. Ibana manurat edde berangkat sian pengalaman na. Ditiki na mene ibana sampai umur 17 tahun. Gudang do talenta di ibana. Bahkan na luar biasa. Pola 10 tulu alat musik na dikuasai ibana. Akadonganna akasisolhot nunga mangajak ibana, nunga menugyun ibana asa gabi pelayan. Ali bergumul ibana. Bingung do ibana memilit antara gabi seniman manang gabi penginjil. Ali sadatiki diciptakan di mana ma edde namar judul sasitongna molo di bahasa asli na idokon I surrender all manang aku berserah. Nah, di pasahat ibana mas sudinang ngoluna tikina do nasa siadonganna gabi napuso ni debata. Jaladung di ciptaan ibana edde laus dipatari daun ibana may marhite-hite na dipilot ibana nguluna. Oma pengalaman na luar biasa. Pengalaman na gabi jamita na mangulu. Dia mau meninggalkan hal yang lebih menyenangkan, yang lebih menjanjikan secara duniawi, yaitu menjadi seorang seniman. Dia mau meninggalkan itu demi menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Maka ketika dia katakan aku berserah kepada Yesus, maka penyerahan diri itu terjadi secara totalitas. Dihita salu na kadamang do dainang. Di hata ni Tuhan, di poda
na pinasa ni Apostol Paulus manopot huria rom, di pasat ibana do tomu senang, taringot mamelihod diri. Di bagasan turpuk jami taon, ido ibana ma, na huapoy mahamu alia kadongan, marhite-hite asini rohani di bata, pasahat tamu nama daging muna, bahan pilihan na mangulu na badia, na enolomon ni di bata ima hadolaton ni nama roha. Pasahat tamu nama daging muna gabe pilihan na mangulu do na badia. Bahasa pola tung maserekot di pasa Apostol Paulus, asa sudinang julma na porsia pasato ni ma daging na. Pasato daging, dada maniksa daging. Pasato daging, dada gabi ibarat na, dang makarikoton taringot tuhai pason. Alay, hata pasatamu nama daging muna gabi pilih na mangulu. Apostolin yang madokon, pilihok kamu na matiki muna, pilihok kamu na magogo muna, pilihok kamu na pikiran muna, pilihok kamu na akapakateo muna. Tu debata. Pasato daging berarti mameleon salhu na nasa na dong dihita. Dan satonga-satonga. Berarti ketika kita mempersembahkan hidup kita, maka segala gerak tanduk hidup kita itu adalah menyenangkan Tuhan. Dan adong partikian menggosip. Dan adong partikian makata hatai dongan. Dan adong partikian yang mangototoi. Alas sudah nang partikiata, sudah nang ulota, sudah nang pakatayota. Iko ga tapasa tu debata, iko ga bipilian na mangulu. Amang inang nenong di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Gudang do hita marpikir di bagasan partikian on. Malunung di pasak pilihan na belga-belga tu gereja. Di pasak pilihan na belga-belga ima mabang gereja. Nga gabisit to. Dan nadidok ni debata. Dan inadidok hata ni Tuhan. Karena percuma kita mempersembahkan luar biasa persembahan dengan ukuran manusia. Luar biasa jumlahnya. Alay anggo pangalahota, pakatayota, pangalakata. Dan patuduhon asli rohani debata. Alay didok do tuhita amanginang. Pasahat tamu nama daging muna, bahan pilihan na mangulu, na badia. Pohada pilihan na mangulu. Berarti aka pangalaho na mangulu. Pangalaho na patudun holong ni rohani debata. Pangalaho na manogu-nogu. Pangalaho na gabi tiruan tu aka humaliang. Dok mo senang na badia. Berarti aka pangalaho ta aka ulota, dang be ulaon na sarobang dok portibio. Di bagasan ayat paduahon diturpuk jami taon. Las di do apostel ido musenang. Jela unang gabe sarubak kamuna dohok portibion. Alay gabe imbaru mahamuna dumuba pikiramuna. Gabe imbaru mahamuna dumuba pikiramuna. Asa tau hamu manibag lomoni rohani debata. Iman nauli na hinalason na do na sundengka. Na paduha na manginang nenang dohonon ni hata ni tuan tuhita. Unang sarobang do portibion. Gabi imbaru marhiti-hiti pikiran. Bahada jelma na imbaru. Na pasti sudah na kita manginang nunga di paimbaru di bagasan Yesus Kristus. Nunga ditobus Yesus Kristus. Maka ketika Paulus menyampaikan ini kepada orang-orang yang ada di Roma pada saat itu, dia berharap orang-orang percaya yang ada di Roma menunjukkan sebuah perbedaan yang signifikan yang tidak sama dengan orang yang tidak percaya kepada Yesus. Bagaimana orang-orang yang sudah dipercaya kepada Yesus Kristus, mereka senantiasa mempertunjukkan pekerjaan-pekerjaan Yesus. Maka dengan mempertunjukkan kehidupan yang benar-benar berbeda dari dunia ini, orang akan melihat bahwa Yesus yang tersalibkan itu, Yesus yang
mati di Bukit Golgota, karyanya, penyelamatannya, perbuatannya tetap terlihat penuh dengan kasih di dalam kehidupan orang-orang percaya. Di odihok kita, iko marasi kita dok portibion. Molo secara sederhana, molo halak na asing ibarat na mangototoi, ale anggo kita mangulu di bagasan holong ni rohani debata. Dau roh mangototoi, dau pikiran nang ima mangaitu diri, dau pangalaho na holang pasitong-sitong diri. Dau roha ima korupsi, dau roha akahosong. Kita mau berbeda. Kita mau berbeda sesuai dengan ketentuan Tuhan. Bukan berbeda untuk hal yang tidak baik juga amanginang. Alai ikonima berbeda hobar tulomo ni rohani debata. Alini amanginang nelonga di bagasat tuata Yesus Kristus. Marhite jami taon di pengot tu hita hobar tu jahan puji hamu nama debata. Marhite arta do daging muna. Bahado hita mamuji debata. Marhite arta do daging. Tanda parjolo sahali jami taon na mengodihok kita. Sudena akajul mana porsia ikut memilih diri na memilih tikina mamelihon pakatayon na mamelihon akaulam na hobar tulomoni rohani debata markite hiti akka nadinggan. Ima dalat na mamuji debata, ima dalat na pasangapo debata, ima dalat na makalason akka basa-basa ni debata. Yang kedua Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, jami taon nang mangajari tu hita asa sudina akka julma na pasangapod debata marhite-hite arta do daging na di pasasa luhut na nasa nadong di bana dalan na makamulati basa-basa di debata. Amang inang tarajumi majo di bagasang ulut ta. Abuhat tutu akka partikyot ta. Abuhat tutu akka ulot ta. Nunga pataridahon nasangap do debata di bagasan akang ulut ta. Molorang dupia manginang kung matikina kita pasang apod debata. Alini tayong amanginang na sa julma na pasang apod debata, na sa julma na mamuji debata, na sa julma na memilih diri na tu debata ido akka na dialomohon nima debata. Maka Bapak Ibu, lihat sekarang kehidupan kita. Rajumi manat jalata baru ruji-ruji buhado tutu aka partikyata nunga partikian na dinggan hobar tulomoni rohani debata. Pos rohanami amanginang sudena kita nataruli marhite-hite hatan ni Tuhanon dohonot tamagan umar sada-sada pujokku madebata pilihonokku madiriku pilihonokku partikyaku pilihonokku aka pakatayapku pilihonokku sudinang nasa na adong diyaw dalakku pasangapod debata. Alana ido na diigil debata. Taulan akka na dinggan, talon akka na tigor, taulahon akka roha makaholongi, ido pilihan na mangulu, hobar tulomon ni rohani debata. Amen, martangnya kita. Muliatin mahupasa roha nami tuho debata, didinggan ni basam di asini roham. Taruli hami Tuhan di baik komar hiti-hiti hatam. Ajari hami debata, bangulan hatamon hobar tulomon ni roham. Hupuleo kami diri nami, hupuleo kami tiki nami, hupuleo kami nasa nadong di hami, tuho, dalan nai makamulati basa-basami. Muliate Tuhan, di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasumas.